Jakä mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ. Ruac banɛ liŋ, ca lat ɣöö SPLM-IO ci kɛn lat ɣöö ɛŋu mi ca lat kumɛ yio̱o̱kiɛn kämkɛ kä lieth jaathin kɛnɛ kuak tin kɔ̱kiɛn in kɔn tin nööŋ kɛ rɛy wec kä South Sudan. Jɛn ɛ ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ ku jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn lat kɛ kɛ thok nɛn ti naath, bi kɛn ku la cu gua̱n tin kɔn in go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n, banɛ cu rɛy ruacdan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä thäänydɛ ɛn ɣöö ca lat ɣöö kuäärä nhiam kä National Parliament, kiɛ nath in kɔn tin te kɛ kui̱, ti la ruac kɛ kui̱ mal mi nan ba nööŋ rɛy wec kä South Sudan, kä National Parliament, ɛ la ji̱ SPLM-IO. Cia lat ɣöö ɛŋu mi ca civil servant kiɛ lat kumɛ ɛŋu mi ca kɛ käm yio̱o̱kiɛn kä ci South Sudan cikɛ yio̱o̱k liɛth kɛnɛ yio̱o̱k kuaŋ tin la bëë rɛc rɛy wec kä South Sudan ci kɛn kɛ jek. Ca thiec ɛmɔ ca jɛ ka̱n. Ramadan ɛn lat ruac ɛmɛ ɛn kuäär ɛmɔ cualɛ Honorable Oyet Nathaniel Pierino, Deputy Chairman kä First Deputy Speaker, kä mi ŋäc kɔnɛ kä transitional government dan ba nööŋ, ɛ ram kɛl kä SPLM-IO. Cɛ lat ɣöö ɛŋu mi thilɛ mi ca civil servant ca yio̱o̱kiɛn ca kɛ rɛp kɛ jɛ mɔ kuɔlɛ thiec ni kumɛ. Ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Mi ji̱ ram jɛ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi nyuak nath kɔ̱kiɛn jɛn gua̱th dan banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye.